adran y ffermwyr ifanc. Mae'n dawel ma'n awr, ond llais sicrhau chi, mae tywelwch cyn y storm yw hwn, achos fydd y lle yma yn llenwi maeslaw gyda cysylltiadau o'r llwyfan. Ac un o'r rhai sy'n gyfrifol am hynny yw Sioned Edwards, is-gadeirydd y Pwyllgor Digwyddiadau am yr Achnata. Sioned, gweithai, faint o her yw rhoi rhywbeth fel un ynghyd? Wel, mae'n dipyn o her rhwng pawb tynnu at ei gilydd i weithio'n rili galed. Mae gennym ni staff sy'n yn ymwneud â yn y mediad a wedyn mae'n griw o swyddogion hefyd ar lefel Cymru. A staff wedyn o'r deuddeg sir sy'n tynnu at ei gilydd. A fel ydych chi'n gweld, mae'n lot o waith setio fyny yma. Dyna ni ffodus ymwneud bod gennym ni'n adeilad ni yma, so mae gennym ni yn bes yma, ond mae o wedyn y waith gyda ni setio bob dim fyny hefo'r llwyfan. Yn ogystal â dyn ni hefyd yn rhedeg yr pentre ieuenctid i fyny'r ffordd hefyd. So rhwng y ddau beth mae dipyn o job. Wel ie, stori. Faint o gystadlaethau eich chi'n disgwyl gweld fyny gyda'r ffermwyr ifanc yn ystod yr wythnos? So yn ystod yr wythnos, bod gennym ni 19 gystadlaethau i gyd, sy'n mynd i olygu bod gennym ni tua 800 o aelodau yn mynd i fod yn cystadlu ar draws y wythnos, sy'n cynnwys ystod eang o gystadlaethau. Mae hyn i gyd yn dod ymlaen wedyn o'r cystadlaethau rali sydd wedi bod ym mhob sir. 800 o aelodau yw trefnu a neu siŵr bod nhw'n ma ar amser. Yeah. Mae'r llwyfan dyn ni fan hyn, amlwg mae'n gystadlaethau canu sy'n denu'r tyrfaoedd a dawnsiog ati. Pa gystadlaethau eraill sydd ar y gwyll? Lot o adloniant. Mae gennym ni'r cystadlaethau blodau heddiw. Mi gennym ni hwyrach mlaen, mi gennym ni'r cneifio a hefyd y touch rugby hwyrach mlaen yn ring y gwartheg. Felly dros y wythnos i gyd, dwi'n meddwl mae'r llwyfan wastad yn tynnu criw rai dda achos mae o'n just adloniant ydi o a mae pawb yn gwybod hwyl y ffermwyr ifanc yn briliant. Mae rhywbeth da chi jyst ddim yn gweld neu'n llarall. Mae jyst yn dod â pawb at ei gilydd ymol. Wel na fe, pob lwc i chi gyda popeth sy'n digwydd fan hyn. Ond yr pentre ieuenctid hefyd wrth gwrs, i ti'n gyfrifol am drefnu hwnnw. Rho'n fras i ni beth sy'n mlaen fan hyn ystod yr wythnos. Ie, so ar draws y wythnos rwan, da ni wedi cael y noson gyntaf, nathon ni ddechrau neithiwr. Oedd gennym ni Hugh Stevens oedd yn headliner gennym ni neithiwr. A wedyn mae gennym ni, da ni mlaen wedyn heno nos fory a wedyn nos fercher. So mae gennym ni DJs o Radio 1, mae gennym ni Greg James, Matt Edmondson. Mae gennym ni Mike Phillips Natane hefyd i wneud i DJ debut a mae gennym ni Foam Party nos fawth hefyd. So mae gennym ni digon o pethau mynd ymlaen fyny fan'na. Digon o hwyl o'ch blaen chi. Pob hwyl gyda'i weld llyr wythnos felly. Diolch fawr.